Mira bo ki kuater aña kaba ku bo bai. Laga mi mi so den soledat aki. Awe den kaina di Oranjestad nos ta kombersando ku Sandion Valentin di Boneiru, kende ta responsabel pa un short film ku a kaba di sali i nos ta bai haña sa un tiki mas di idea tras e short film aki pasobra ku e ta bai tokante nos popular kantante Gion. Sandion, konta nos kon e idea aki a nase? Ok, bon, ta un placer pa mi por ta aki na Aruba. E idea aki a nace eigenlijk ora mi a haña un yamada eigenlijk pa Fakkel pa nos bai haci e videoclip di Casi Tur Cos. Anto despues den e rutina, bo sa e proceso di album di Jeon Good Times, mi a mi a bin cu un idea eigenlijk sinta pensa, mi di ke hubo nos bai haci un short film. Aki na ora mi a acerca Edward Silverio, mi a cont'e de idea, Edward di cu mi no, ban haci'e mesora. Anto aki na ora hunto Konhuntamente nos a kuminsá ku mi a kuminsá skibi e short film outomátikamente skibi a wak e ideanan skucha e kantikanan anto asina ki nos a hasié na Boneiru Sheon tambe tabata pa kasualidat na Boneiru anto nos a filma uri e short film aki. Konta nos un tiki kiko ta e konsèpt su tras? Bon e konsèpt ta kon Sheon ta hasi un hende felis. Dus esei ta eigenlijk e konsepto anto kon soka ta hasi un boneriano felis. Dus pa bo por mira tambe kon nos a meng e kulturanan den otro Anto e ritmo, bo sa ku e ritmo di soka a bai Boneiru, paso soka no ta masha konosí na Boneiru, anto e biaha aki sí, nos a mira tambe ku e aña aki tambe un banda a kue soka tene duru i tok'é henter paradanan na Boneiru karnaval, dus bo ta mira eigenlik e balides di di e soka i tambe Jeon ki input anto ki Kiko ta nifiká pa su fanátikonan tambe na Boneiru i no na Boneiru so, Kòrsou tambe i tambe outomátikamente Aruba. Boso a graba tur kos den un dia òf boso usa diferente biaha pa graba? No, nos a graba den shete dia. Dus e short film nos a tuma no shete dia pa grab'é. Mirando ku mi ta un tiki perfekshonista, bo sa, komo direktor mi ta mira sierto shotsnan por mió etsetera. Anto tambe ta bai internashonal, dus e ta riba Sheon su su YouTube outomátikamente. Dus nos mester deliver riba un nivel internashonal tambe. Dus esei a dura nos shete dia pa por a make it happen. Kiko reakshon ta ta di Jeon ora ku el a wak i e resto di e promé reakshonnan di dje? Bo sa, Jeon a app mi bisa mi, Mi ruman stimá, mi ta kòrda bon bon e app aki, mi ruman stimá, nos tin ku bai sigui traha mas pelíkula, anto keda pendiente pasobra nos tin ku bai traha un grandi di su bida. Dus esei el a bisa mi, anto pa mi ta un honor i un plaser pa por traha ku un íkono asina grandi. Kiko mas tin den futuro, kisas ku Gion mes òf otro proyektonan ku bo mes ta bezig kuné? Sí, den futuro awor aki mi ta trahando tambe ku Buleria, Dwight Leoneta, dus pa mi ta un super honor tambe di Boneiru pa traha ku minenan di Boneiru aki na Aruba i tambe ku Freddy nos ta bezig den un un produkshon aya den Kia, bo sa ku mi ku Freddy tambe nos ta bezig ku un dokumentario den jeugdafdeling ku e preso e prisoneronan. Kaminda aki nan ta bai vociferá nan bos, bo sa traha kantika. Dus nos ta bezig duru aki na Aruba, anto kere mi Aruba ta un dushi tera kaminda mi a sinti mi na kas kaba bibando ki nan la modo di bisa. Tremendo. Kon nan por wak e documentario? E documentario, e short film djawor aki nan por wak e riba Sheon su YouTube. Dus bo ta gewoon skubi sibi Sheon su YouTube anto skibi Temponan Bon. Dus Temponan Bon bo ta haña short film mira riba Sheon su YouTube. Tremendo, nos sigur den e articulo aki lo comparti e link tambe di YouTube asina ta un tiki mas facil pa por mira e short film aki di bida di Gion, con Gion ta haci un hende contento y naturalmente sigur mustrando su diversidad tambe den no solamente canta y sirbi cantica pero tambe ta parti di un short film. For di caya principal ami ta Mark Benson Dance pa binticuatro ora dot com nos ta e prome den noticia. Opa, sera boso wowo, anda dal dos stap ku mi dilanti, bon? Bon. Unu, dos. Aha. Ban konta. Unu, dos, tres! Stop! Ata mi artista favorito! Soya baby, baby tin soño.